Hojak wngbaisidi lukurok, jekhene kini hor sal ongkhorkha kheno tabuk jwngjal. Juda khlai Agartala Dolio Tiprasarok mokol kaichomjakmani, romphre sokphre khlaina naijakmani, obo haino mangpili uram uramno kasai phaio. Thanai horobo obo haino mangpili kasai phaijaokha. Horni damchuku soti thamchi kahai jorao watwi tem tem. Obo hai jorao Tiprajwk siklirok nek chomini hatio hati khlai paiwi nogo kiphil tongmani kok wngkha Agartalani bara nogo kiphil tongmani jorao samung sitra khainai seproknai bai haino choprojagwi kotokni chain seprowi twlangwi thangjakha. Patimung miya June talni 7 salmari horni damchuku soti thamchi tamani jorao. Dam 24ni jora lai thangmani yagulobo a sikok eba seproknairokno romwi maya kho police. Miya bo thangkha thanao, tini bo thangkha thanao. Tini horni damchuku tamani jorao thanao phaidi hwnwi sajagwi borok saltang thanao thangwi sogwi baikha. Thanai salni patimungo bomo hai wngkha, sabo o borok siniwi de mankha, khwnai naidi chini mangpilio. Chwng hwnkha hinkhe bazaro thangmani, Lekchomani bazaro, like, 7ta digi o no thangmani, hinkhe ah jaga o watwi wngwi chwng Lekchomani bazaro kisa wait khai tongkha watwi kisa sarino hinwi. Hinkhe watwi jephuru kisa sekerere wngkha, like aphuru 8:30 rok wngkha na, hinkhe chwng aphuru bazar hati khaikha. Khaimani pore nogo kiphil phuru, like, iko 9:30, 9:20 rok wngkha na. Hinkhe o somoio je o goli o, Radhanagar ni Saha Varieties ni goli o ekjon borok kok sama hai khe bwthagwi tongo. Mane phone o kok sama hai khe gate o, hinkhe chwng khe uansukha je bo a gate ni borok rok wngna, a nok ni borok rok wngna hinwi, hinkhe chwng bono ignore khaiwi chini chwng phaikha. Hinkhe je chwng bono lai phai phuru ni pore hinkha hinkhe bo chwngno follow khaikha. Hinkhe follow khaiwi je kisa chwng chini rent o hapna naimani somoio hinkhe bo chwngno ekdom push khaiwi totrani chain sotonwi twlang thangkha. Hinkhe chwngbo a kaisa tamo wngkha phone chap manliya, hinkhe bo khari paikha, hinkhe khari paimani pore chwng saimankha je totrani chain kwmai thangkha hinwi. Hinkhe aphuru hinkha hinkhe chirik khokha. Hinkhe pore bini utung utung bo khapurungkha, haiphano marwkliya tabono. Biyang dige kharkha bo kha? Like tabuk o Saha Varieties ni yang, Bathio Mor thangma lama. Bathio Mor. Acha, bo hwnkhe buini borok da, na chini borok kha no, bo hai kheno? Bongni borok. Bongni borok kheno. Bo hai kisa boyes kor da, na keram da? Boyes wngjakno bo kaijak nongnai. Means age gwnang no. Kisa boyes gwnang kheno nogo. Hwnkhe nok tini khe aro complain de phaikha ta? Miya ni simi no phai. Hwnkhe police tamo action na kam nung. Miya ni simi se jehetu ghotna, hwnkhe police tamo saka? Like, chwng tini phungo bo thangkha je CCTV check khaina hinwi, hwnkhe duita jaga check khaikha, tei je jaga bo o sikok kharo, a jaga hwnkhe check khaimaya kota. Hwnkhe o jaga tabuk phai chwng complain rok wngkha, je borok sao 9ta digi phaidi hinwi, hwnkhe sao. Horni 9ta? Tabuk. Miya ni ghotna se tangwi aswk borok late khaikha police khe? Sido, like, bo 24 hour kai tongkha, hai phano se action kunu naya. CCTV footage rok tana naikha bono? Tana naikha ta 24 hour. Si sijak bono? Nung nukha no, mwkhang rok nukha borok khe? Kisa bai kha khe, mane kisa aswk bo wngkha ya. Dress bo ma hai chumjak bo? Long sleeve shirt, violet color ta. Hwnkhe tola khe suit kanjak, hwnkhe bokhorok hwnkhe paper thupjak watwi ni bagwi. Nini khe kok najakha aro? Ehe, ehe. Nini khe najak. Chain sim kaisa dukubo manjak. But bo push khai ri phuru yakurok jotono dukhu man baikha ta. Acha, nini mung khe tamo? Ani mung khe Payal Debbarma. Oro jaga tamo khaijak tong no, pori tongmani da? Pori tongo. Bo jaga pore? Holy Cross College. O, bo khe? Bo tabuk recently college kao ta. College o? Bo college o bo kha? O, tabuk si recently hwnkhe ko admission o khaya kota. O, bo bini mung khe tamo? Pinky Debbarma. Para khe? Hejamara Garingpara, Tongbari. Norok khoroknwi no? Gana gana no nok omo tongo. Bara tonglai ta? Ek jaga se tongo. Ek jaga tonglaimani. College o pori o jaga tonglaimani ta. Watwi ye phaimani no? Miya watwi ni bagwi no omo khai. Mane lama rok wasu borok kwrwi hwnkhe ba. Ba tini phone no jao tesa tongo PS o phaidi hinwi sao no. Horo Radhanagar o Saha Varieties gana cherai rok, bo bai bo, borok horo bazar khai, horo watwi bo hai tongmani hinkhe, watwi ni bagwi borok Lekchomani bazar no naising tongmani. Hinkhe jephuru watwi kisa kom wngkha, borok nogo thangna naikha. Hinkhe nogo thangphuru no Radhanagar ni Saha Varieties gana masa chwla bathagwi tongmani. Borok no follow khai tongmani ta. Hinkhe je matro borok, mane borok no lai thangkha, bo ukuluk twi hai bini borok ni totrani, o cherai ni totrani chain bai locket khe tongmani, omo khogwi twlang paikha. Hinkhe omoni bisingo no borok chwng, mane buini oro TSF ni, mane borokni dolni oro number nawi chwngno call khaikha, chwng horni 10:30 ni bisingo no chwng sok paikha, TSF ni joto chini member rok sok paikha. Sok paimani pore police bo chini loge thangkha, thangwi oro je jaga incident wngmani, charo dige CCTV footage tongo. Hingke o footage borok tini saka miya horo to watwi hai tongmani, borok tini sao je tini thangwi nainai hinwi. Hingke chwng tini oro haika, borokno written bo kaisa complaint rina haika, tai sir song to tabuk kwrwi, borok sao 9ta o haidi, teisa 9ta o haikhe borokno, borok chwngno receive copy rinai, tai chwngno miyani footage rok bo kisa phunuknai, karon chwngbo, angbo kaisa Radhanagar ni local no. Hingke oro jodi chwngbo nukkhai, borokno sinikhai chwngbo saimano, nukkhai bono ulo phano saimano. Tei kaisa kok khai yang borokni yang twibo ang jotono request khaina muchung, aware khaina muchungnai ki norok kisa sotorko tongdi, je norok saichung himphuru ba saichung tongphuru kebo norokno follow rok khaikhe kisa sotorko tongdi. Kisa ongphuru tabuk Agartala o ekdom chain khogwi tongo mar kheno, norok omo sotorko tongdi. Cherai rokno bo swngmano miya ni incident no twi. Bini boto aswk cherai se bini baita, bo tongmani, bo kwnwi no tongmani. एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.